Ne dar nikañ gojog tana iñ do kaña. Ama kit kit inung tene. Una kanam? Tine chike? Tine chike. Añ do paiti lagar giñ taina kachi am do gon lika kit. Año kida sita añ paiti tude. Korre paiti tude? Om hi gore dama gulda ente nim nam kaitana añ goyana chika lalem. Añ do kachi paiti paiti tin laga chaba am do gon likam inunge. Añ do kagaji lediñe paiti lage to. Chinañ paiti? Ende chine lagi dem huju kene ta u kene. Ju, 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 sanam ju, paiti. Bani ada na kachi. Ju, sanam ju, ama paiti. Hon paiti ka itu iye kene bagia kana itu hon nam kana kachi. Ta uju. Aña ho kagaji tanam china menam kaji tanam. Am dom ere lua, hela. Iya, ere lua. Chine men aña kuwa tar haba kan niya, ente na kit kit inunge kachi. Imi te dom kaji te kena kiali me mene ana do chine uba. Ha? Ina kita nen inung lagi kiali me mitai kene. Ja nyunung ru na china chike. Ha? Mobile re tower ro banua. Time pass ka bata nyunung dita. Añ do da añ au laga tara da koro añ au ye men do kage. Sita da añ nasta koñ bai kene do kam lela me paiti do kachi. O imi le paiti ro san agu kiya do. San do aben seno aben ham buri añ china chike seno. Wari añ paiti ra buru añ seno kachi. Ningka nya puñuar ka buru kañ seno ama nita san añ agu. Endo chinem inung tene? Am seno me ju. Mar mai. Ukuna seno. Wa seno me ju. San abu ko seno aben. Hai. Tene. Bang tanam añ do paiti tene ka tene burin do inung tene kiti kiti. Ha? Ene ta utu koro kita isinge inung irte iyen. Kaji em jo bate lolo date nyari iye. Side ni ruiga. Acha, acha, acha. Ani kaji tene bugil kan ate aram sen giti kan do ondo. Acha, ya, am te tana ta. Te tana ta. Aja. Ay, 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 kit, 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 kit. Chike tana. Ninta minum tene, ando adhono, ade enda hon leka. Ina ke hon lekam kit kiden tene. Ay, ada le na, ke china, china kaji pera tana. China, china kaji me, kage kit kiden minum tana cha, ando langara kan lekam nikan, nikan tana cha. Hon to. Ando iye, langara kan lekam. Mar kit kit, bani ke, kit kiden bani na loka. En ke tene, am gojo am bando, enam, iye ma. Aure, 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 aure. Tine ubana mar tu tina ting kome tu ne paya nyok ting paiti kina. Iya, paiti kina kit kiden tana cha, ando kidu orang jaman te. Pura kim kidian do. Angge merang laga kaji. Irang laga. Ra abar kan nenda, ama hotor ne ama. Ado nyutum te me ale mare. Ape are, okoy paro bini undim, undim paro bini, ha? Undim paro bini. Tine paro bini. Enta kaida anya ing mete deker kit, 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 kit tana. Tilke mulu tadi. Ra abai tana, meje abai tana nenta. Mane bole likam deke tana, ha? Bonum re nen nedir ko hue ta lika am goya bai tana, chatu kungkel ko bai tana lika, inko bai tana. Kit kide mene, mar kit kide, kit kide mene. Kit kide. Kit kide maja. Kit kide. Kit kide. Are am kit kide men tantra, bole. Mar am kit kide. Bole. Ine do ka kaji intene, antana, buru tana men. Ine do ka kaji intene, ado. Acha, itir te me, ina do alam uru ina. Acha, ina joka ken panchu re na, kaje, aindo china cha, aindo bani uru dami he. Na, okanam kit kiden tana cha, endo jide hat langara tam do, ondo joka bani kit kido mente ona. Iya, ona. Endo ondo joka late gojo kam gojo na, ama adha tege bayo ona inka, jao gem kit kidiana. Ape wa seno ore kit kit tegem seno, inka me rasa wa. En honi. Iya, honi nyira to bani kit kide nung chitne mene. Impa do ka, impa do ondo em nanga nipa do nen ro. Iya, nipa do. Nipa do em ni ondo ka. Hei, ni. Gondi yen men kachi ita lika gondi itene. Somjoi tani indo. Somjoi tani, entar somjoi tani. Iya, am kaji mate ni somjoi ki, am te somjoi ma. China china mar ni do inang dom kaji toli tem kuli e. Akin somjoi tani cha, eta pa judi somjoi do endo, en hatu hoko china ko mane, neko to ko gopon de aprang ni somjoi tani indo. Nika ko somjoi ko ba? Endo eta pa ni, jam tahan hora par judi somjoi endo, hoko china ko mane, ni bari bari eran dio, nen hora kore somjoi kin tana takum de, ina mente endo room bhitre ukin somjoi tani. Endo nika ka fight tia mente. Ina da uwa bhitre te nimi hor boren huju lina suta sab le te somjoi kaji ini. Iya, mena kana. Iya. Endo uwa re nem sun am do tura nen ira chike te miya. Chine, chine chike te, chine chike te mar to. Ranu te yen tu rang ina te nimi ne kukun da chike te ni. Ama kaji kai anyo era tadi nanya kin to ka ayu miya. Ama kaji sukula ayu miya. Ranu tadi nang chike nante ding kaban upu tinte ne mar. Endo ranu, ranu, endo china ante, en ju. Na, ding, o, ju, mari ben ju. Ranu te ni. Kage, ding, kafri, endo be, ding, ka, bude ne, ende, embene. Kam sumja, jin ranu te ni ya. Ende, embene. Emi nyem chi. Ucha nye, te, lata wa do bena, te. Mar, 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 mar. Te, te, ucha, giti ben bani, te, chapal do ben. China ben giti. Abe. Kam tore likali daba me anam. Kage, aben giti ben chapal do ben, embene mar. Ama cha tanyo an tanti ana ana ana. Ara am kaji tanya rukari to bani. Am rulen kana. Am do menu tane inam tin kaji kene. Am ke china china kaji tan tanya rukari. Aben doya. Ni mene rukari ni. Iya, mar doya do ben chapal. Na, ama cha tanyo rukari ana. Am rulen ka. Acha, aben patna. Am do main galti. Am do rukari ni, am do lam runya.